Tuhure ekyakutugambira aha nshonga egi, entebeekanisa zahika nkahi, n'ahabw'enki ekiivuro kye akyongyeizeyo. Let's listen to her. Eddie B thank you so much amazina nibanyeta Peace Mbabazi Kyamukongwire omwana wanyu omu bwati thank you so much for loving my music for supporting me. Nibitambura bita Peace? Nibitambura bita? Ebintu nibitambura gye munonga munonga munonga. Entebeekanisa za concert zahika nkahi kandi tuhuriire ngu na dates zaawe za concert zihindukire. Yeah, nomanya change is, is what? Nyine okuba kukigamba ngu the fact, fact of life. Yes. So change yo tokagyebera neeteba kugira ki? Neeteeka kubaho. Mbwenu hagiziremu ka change, tube turi ab'ebiro 3 by'okwa11 kandi baingi babaire baafunda information egyo ebiro 3 by'okwa11 kwonka tukyengingiremu kakye okukyenginga tokakwebeera kwonka tutaire ebiro 10 by'okwa11 okwezi kugume kuri okwe n'omwanya venue egume eri egyo Serena Hotel. Omwanya ogu ni muhango. Nanye ndi muhango. Otyo? Nanye ndi muhango. Iwe waanonyeta mukye munonga. So waanonda ekintu ky'amaani, waanonda value y'ekintu, naniiwe nooteekwa kukora ekyo ahabw'okuba Serena is a corporate so. So abantu abo ab'amaani, ba minisita, baaha ab'ebitongore, nibaba nibenda emyanya nk'egyo eya Serena Hotel. So okukira munonga naanyenda kubagambira ngu ebiro bihindukire. Eby'ebiro bishatu twateeka ebiro ikumi. Mbwenu nikimanyisa ngu ebiro bishatu nihaburaho esande emwe okahika aha biro ikumi. Mbwenu ekyo ningira nti kira affectinge munonga abantu. So naanye ninshaba ngu aka vidiyo aka arakareebe akongyezeyo na n'ondiijo na n'ondiijo naanye nikyo eki naanye nimbashaba ndikubeshengyereza. So amaani tugaine kandi na n'abanyambarara twine abantu ababatairemu sente, twine abantu abatairemu sente nibaza kuruga kunuya na za baasi zaabo. Iwe waaba noomanya ngu ori kunuya Mbarara nooyenda kuza omu Serena Hotel owa Peace Mbabazi Kyamukongwire, be steady hariho abantu abarikuza kushashura tiketi freely otakaafayo. Yes, kikuru n'okutemba baasi yaawe okaiza omu Serena ki? Omu Serena Hotel. Ekyo naakikugambira Eddy. Haine abakikozire? Haine abakikozire, haine abariyo nibampeereza sente, of course ebitongore, sponsors like that. Kandi Serena yangye, concert yangye ninye expectingaho abantu baingi, n'omwanya muhango kandi gw'ekitiinisa. Kwonka aha route egi nanyenda ngu tukiteere kandi kyo nituza kukibogonga omu Ogu t'omurundi gwa kabiri ninga ogwa kashatu orikukora omu mwanya ogwo? Yeah, omurundi gwa kashatu. Kwonka obu ntwire ninkora hariho omwanya omukye n'ogwa medium n'omuhango munonga omu Serena Hotel. Mbwenu at this time turiyo nituza omu mwanya omuhango munonga ogurikukirayo ogurikutwara abantu baingi munonga. So nimanya ngu nituza kukikora ahabw'okuba nyine stamina kandi nyine work. Tukore tuta naitwe kureba ngu abeshongozi abandi naitwe twakorera omu myanya nk'egyo, iwe amaani ago okagaiha nkahi, tukore tuta? Ti by'amaani, it's about attitude, eky'okuteekateeka nikwo kikuba. And Ruhanga ogu noomureeba, Ruhanga n'omuntu w'enjawulo. Waateekateeka ebintu by'ahansi nibyo arikukugira ki? Nibyo arikukuheereza. Waateekateeka ebintu by'amaani, Ruhanga naakugira ki? Na n'abo ab'amaani abu orikureeba bari ab'amaani, bateekateeka munonga. Kwonka hati oija ogira oti nyowe eki tinkukibaasa. Waagira ngu tokukibaasa, niiwe otakukibaasa. Kwonka waagira oti ninkibaasa reka ndumbe, nooteeba kugira ki? Nooteeba kukibaasa. Ahabw'okuba nyowe nkeega okweyikiririzamu. Ndi omukazi mugufu kwonka nyine waaka. Wakireeba? Omuntu naabaasa kureeba obugufu. Yes, nyine waaka. Eh? Okay. So ninshaba ngu mwije omu concert yangye ebiri ikumi. Ekyo mbwenu kiri official now. Kyakonfamingire kiri official. Ebiri ikumi by'okwa kangahi? By'okwa 11. Wow. Yes. Ku wanu orabaarabamu nareeba rukundo y'abantu ei barikworeka around here omu Western Uganda eri nyingi munonga munonga munonga. By the way nandimu nindabamu ndiyo nindondera na sister wangye Allen Kyamukongwire abamwe tibakumanya ngu Allen Kyamukongwire ni sister wangye is my sister kwenyini niwe wa tata na maawe so ebiri 11 nituza kuba turi omuri Mbarara hanuya omuri Mbarara ebiri 11 by'okwamunaana n'esande egyo erikukurata egyo so naninshaba ngu banyambarara mwena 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 mwije hanuya aha Star Gardens aha rubaju rwa Baguma Hotel nituza kubakiira nituza kubaheereza ebyeshongoro birungi ah nabeeta mazima. So should we expect your concert omu Western Uganda ahabwa rukundo ei naareeba abantu bakukworeka bakukunda? Should we expecting eyo concert omuri Mbarara ya Peace Kyamukongwire? Yes, nyenda naheza kukiteera omu Serena then I come. Manya this is my home, Mbarara ni home yangye nimwe nakuriire. Nka tindajwaire nkaito abantu bakundeeba, ntakatereire ntakabaire nti nyine embariga, nyine amasyo, ntiine waaka nk'oku bagamba. Abantu bakandeeba ntiine waaka. Kwonka hati nibareeba ngu nyine ki? Waaka. From grass to what? To grace. Grace. So I thank God so much ahabw'okuba nyowe in my life it's not about kushoma tindashomire background yangye ekaba eri mbi kwonka embabazi za Mukama because I accepted Jesus Christ as my saviour ninshemererwa kure ngu nkaikiriza Yesu nk'omujuni w'amagara gangye hallelujah. Amen. Amen. Last message to your fans. Yes, nimbanza kutumira munywani wangye Ashaba Jackson. He's not my husband only, he's my friend. Jackson Ashaba is my friend. Nimusiima munonga nawe bari kumbeeraho. Ba fans bangye mwena abarikunkunda, keep it up, keep it up. So, Mukama abaheereze omugisha rukundo egire ki? Egumeho. Rukundo egumeho. Katureebane omu Serena ebiro ebiri ikumi by'okwa11. Katureebane omuri Mbarara ebiri 11 by'okwamunaana. God bless you. Aha Digida ky'ebanza ky'okwamwenda. Eh, Adigida by the way, Digida. Eh. Asa nanyine okwija. Nokireeba ota? Oine kwija. Digida nyine okubaho kibanza ky'okwa Ky'okwamwenda. ky'okwamwenda. Yes. Nyine okuba aha Digida. Eh. So nanye nshaba ngu bakusponsoringe ninga baku Supporting. supportinge kandi bambe Eddie ori omuntu murungi munonga. Nyowe ninkukunda eky'okuba nkya byona Eddie. Toine itima, toine kahugye, toine kavuyo. Otyo. Ee, manya emitima neegamba. Omuntu noomureeba oragira oti ogu muntu aine akahugye, kwonka eri toine ki.